Pa to. Je znaš kako pali ciganski auto? Cigan, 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 cigan. Cigan, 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 cigan. Rom, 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 rom. Ovo su mi ladno prvi navijači, znaš? Sa navijačima samo batine. Vidi kako se loši. Molim te, reci mi šta nam treba, priznanje, šta? Saradnja. Korisni su na ulici. Gde si je Lijela, inspektore? Kako je, šta ima? Obac si pao, a? Lepo sam ti rekao mnogo puta, izbrijavaj se od ozve i niko ne može čuvati. O, dobar dan, maloletni delikventi. Kako ste, maloletni delikventi? Gde si je, Mile, bre, 100 godina je. Evo. I što, koga prvo karam? Tebe ili koleginica? Lidija. Lidija, molim vas. Kako može tako da te boli đoka za svaki slučaj kad treba malo tu tvoju debelu guzicu da pomiriš sa te stolice? Bre, nemoj da me zajebavaš sa ciganima koji se ubijaju zbog raskrsnice i semafora koji drži dugo crveno.